Hnub no ces tuaj noj mov ntawm lub hab no yom, pais puag pem pab qus los ces los noj mov ntawm lub hab no. Rooj tog zoo zoo nkauj, lub hab no nyob tau pes tsawg caum xyoo los nws tseem zoo nws li qub na yom. Nws tseem zoo nws li qub li no. Zoo nkauj li no ntawm ntug dej Nab Khoo na. Ntug dej Nab Khoo. Tseem nyob nws zoo li qub. Dom cas pas no ces tsis tawg li cov dom cas pas no na. Cas pas tsis tawg. Dej Nab Khoo, lub nkoj loj loj, lub nkoj loj loj tab tom pais tim no. Dej Nab Khoo. Me me ais no tiam sis neeg tuaj noj mov heev tshaj plaws li, rau qhov tias nws muaj zaub mov qab qab thiab nws muaj cov a has yog a has ntse Nab Khoo yom. Lub nkoj tab tom pais tim no. Noj kiag los yeej qab. Noj kiag los yeej qab tshaj plaws li. Tiag tab tom ntev ntev. Koj nyiam noj tej yam ntev ntev, kom pob pob taub koj thiaj muaj ceem no. Qab zog ntug xyoob maj lab. No tsis txawm tau qab zib thiab. Qab kawg. Txoj nws yeej qab, neeg thiaj nyiam tuaj noj mov no. Qhov no wb tab tom xaj ib co khoom noj pas khwm. Los Nplog lawv hu pas khwm, lawv Hmoob ces lawv hu ntses khaub kub lawm. Tos tsis tau cov zaub mov ces tsaug siab muab cov zaub mov noj. Yeej qab. Qhov no cov laus laus, cov laus laus es lawv nyiam tuaj nyob ntsia tham mas xaj, ntsia dej Nab Khoo, tuaj zaum noj mov ib pliag ces pais tsev no yom. Thaum yuav tsaus ntuj ces tuaj zaum noj mov tej ntawd. Ob lub nkoj puag ta pais puag nram. Ub, tus no zoo nkaus tus me nyuam hluas nkauj nyuam qhuav hlab na, tab sis ob zaug 15 os. Ej, yawg laus muaj ob zaug 20, tshuav tsis ntau yog ob zaug 20. Twb yuav muaj 10 xyoo no nyuam qhuav ncaj 2000 kij na cov mov na. Cov mov puag thaum peb xab mais peb hluas nkauj peb tuaj noj ib tawb li no, ua mov ntxim qab tiag, tso cov mov pluag. Cov mov no thaum ib tawb li no 5000 kij, twb muaj 10 xyoo no tau rov qab tuaj noj, tseem nyuam qhuav ncaj 2000 kij ntxiv 7000 kij na. Peb hu qhaub pheb, qhaub pheb tsis qab qab os peb teb chaws no. Qab heev. Cov mov kub kub, qab tshaj plaws. Cov zaub no zoo noj ntag. Zoo noj mas ntsam peb muaj ntau yom. Ces noj tshuaj kab tsaum, noj nplooj kab tsaum. Ces kuv tais kuaib pam. Qab tiag. Ntses Nab Khoom na. Ntses Nab Khoom mas thiaj li hlab tau npaum li cas los thiaj khov kho tej daim luaj no. Tsis yog ntses Nab Khoom ces koj hlab tau kuaib pam li no ces nws yeej tsis zoo li no li os. Nws puab sab pab zuav yom. Ntses Nab Khoom tej daim tawv loj loj no ntxim ntxim qab li no. Ces nws tso kuv tais kees pam. Qab qab. Ntawm no tib co laus lawv nyiam tuaj zaum noj mov noj su los noj mov los. Cov hluas lawv tsis tshua nyiam tuaj tiam sis cov laus lawv nyiam tuaj ntsia tham mas xaj na yom. Lawv tuaj zaum ntsia tham mas xaj dej Nab Khoom li no. Noj mov tsuag tsuag tas ces mus tsev los sis noj mov tsuag tsuag tas ces pais tsev na yom. Zoo li no. Ces zaub mov kuj qab thiab. Nws tsim nyog cov niag a has no los kuj yog cov niag a has tham mas xaj lawv muab hauv Nab Khoom los li no yom. Lawv muab hauv Nab Khoom los ua li no ces cov niag khoom no nws yog khoom tham mas xaj ntau ces lawv tib neeg nyiam tuaj zaum noj mov noj tshais noj su tej ntawd tsuag tsuag tas ces lawv pais tsev. Ntxim qab. Qab. Qab hlo. Daim tawv mas tuab tshaj plaws li, daim tawv tuab qab qab heev. Lub taub hau, hau lub niag taub hau ntau xwb, taub mas yeej tawm tuab ntag. Nug nws puas muaj muag los. Lub taub hau ntxim qab. Twb noj tas nws tais mov. Txaus siab nrog noj mov, qab tsheeb heev li os. Txaus kuaib os. Pem no 65 phav yom. Ib tais kees ntses Nab Khoom li no 65 phav xwb, noj tsis tas li, tau plaub daim loj loj, tau xya daim loj loj nkaus yom. Xya daim, xya daim luaj no, xya daim luaj no. Xya daim ntses loj loj li no. Tawv tuab tuab ntses loj loj li no tsis yog ntses tham mas xaj, ntses Nab Khoom xwb xwb yom. Qab tshaj. Saib daim tawv, daim tawv nws tuab npaum li no, nws tuab tuab li no ntxim ntxim qab. Kuaib pas qab. Pawg ntsuag maj laib. Ntsuag maj laib. Qab tshaj plaws. Tais mov, tais mov kub kub. Qab tshaj plaws. Ua cas? Noj na, noj txawm noj na. Ntses Nab Khoom xwb, koj ua tau kuaib mas thiaj khov npaum no thiaj ntxim qab npaum no. Ho ntses lwm yam ces poj zuv. Qab tiag tiag, noj ntsia tham mas xaj, noj ntsia tham mas xaj li no ces zoo nkaus kaj kaj siab, noj mov tas ces luag tas lawm. Li os, kuv tus ntxhais os, kuv tus ntxhais los muaj 12 xyoo loj no, kuv peb tug kav tsij os. Muaj zog tshaj, li muaj zog tshaj, li kwv kav tsij, kwv kav tsij peb yuav nqa mus noj. Cov peb cog tsis laib yom, cov peb cog tsis tshua zoo thiab tsis ciaj zoo li no, peb nqa peb noj.